Shmai James Owen yw enw fi a cyn myfyrwyr astudio gradd gwneud ffilm yn y dryndod. Nes I graddio yn 2021 a fi yw cyfarwyddwr Stori Cymru sef cwmni cynhyrchu ffilm yn Llanelli. Cyn I fi dod a astudio yn y dryndod yn prifysgol, o'n i'n yn yr adran gwerthu a o'n I di sylwi. Oedd hwnna ddim ble oedd bywyd fi yn hapus. O'n i'n meddwl, oedd bywyd fi ddim yn hapus yn gwerthu pethau. A yn 2015, des I'n Gristion, a o'n I wedi cael y fraint a'r cyfle I gwirfoddoli gyda bobl ifanc. A trwy y cyfle yna, a trwy dysgu hynna'n ffotograffaeth, a dechrau creu dogfennau ffilm, o'n I wedi ystyried, o'n I'n caru rannu straeon bobl. Dillu creu ffilm mewn siwgymynt o ffurfiau gwahanol, ond I fi, fi'n hoffi wneud ffilmiau dogfen oherwydd fi'n person sy'n lico pobl, fi'n hoffi cwrdd o pobl, fi'n hoffi gwrando straeon pobl, a creu dogfen yn ffordd arbennig I fi I trial rannu stori nhw. Fi wedi cael siwgymynt o cyfleoedd trwy y brifysgol y dryndod pryd o'n I yn myfyrwyr. O bod ar Ynys Gomer yn tynnu lluniau gyda anifeiliaid a bod mewn un yn ganolfan S4C yr egin yn gyfyrddin yn gweithio tu ôl y sioe Jonathan. A mae siwgymynt o cyfleoedd fi wedi cael fel cyn myfyrwyr wedi helpu fi I creu a sefydlu busnes fi. A heb y cyfleoedd yna, fi'n credu bydd busnes dy fi ar y pen draw. Ond mae fe wedi cymryd lot llai o amser I fi sefydlu y busnes trwy cael y cyfleoedd yna. I fi, mae'n bwysig iawn bod fi'n cyn myfyrwyr yma y dryndod Dewi Sant yng Nghyfyrddin. A mae fe'n fraint anhygoel bod nhw moyn, bod y prifysgol moyn defnyddio stori fi fel esiampl I myfyrwyr sy'n astudio mewn un nawr, heddiw, a i'r myfyrwyr I ddod. A mae dryndod gyda hanes anhygoel o bobl a unigolion sydd wedi dod trwy y drysau mewn un a astudio mewn un yn y brifysgol arbennig mae fe yng Nghymru a mae fraint bod stori fi mynd I helpu bobl eraill I gwybod be mae dryndod gallu wneud iddyn nhw. A siwd fel fi, fel cyn myfyrwyr, mae swydd gyda fi I trial helpu y brifysgol I rannu stori nhw a rannu stori fi I trial annog bobl I ymuno mewn un yn y dryndod Dewi Sant yn Nghyfyrddin.